Crone Widow. An animan ahar agus an vik agus an spirit naive. Osclotu maveola hierna. Crom chon mahuno ia. Glor gon ahar agus gon wak agus an spirit naive. An chéad rúin díobhair. Ár náhir atá ar neab, go nífer tánam, go dágad a riocht, go níntar da hál ar a tála mar íntar ar neab. Séad a bheath huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán do ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Séad a bheith huidda tá lán go ghrásta tá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spaní tóra da vrinne ísa. Glóir gon athair agus gon mhac agus an spirit naive. Ísa, má gúin ar bacaí, siar sin ó hinne ifrin agus stiúr anam, ga chéan duna go flaithis dé go háradí a tsú de tá a bhír géirgá do rócuide. An dar a rún díobhair. Ár na rán léhúil tuúr dúin inniu agus má gúin ar bhíocha mar a bhaithint muide ar bhíchúna agus nálaigh sin i gcathú ach siar sin óhalc. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen. Ní muid a bhór dé gohar in na pecha a níos agus a ruair ar máis. Amen.
ní muid a bhir dé gohar in na pecha a níos agus a ruúr ar máis amén. Mar a bhí ar dús mar atá anois agus mar a bhéis go brach le síl na síl. Amen. Ísa, mágún ar bacaí, siar sin ó hinne ifrin agus stúr anam, gach éon dana go flaithis dé go háradí atú de tá bhí ar ghéirgá do rócuide. An tríú rún díobar. Ár nahir atá ar neamh go nífar dánam go dagad do riocht go nintar do hail ar a tála mar a intar ar neamh. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Séad a bheithuide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú a dhir mrá agus a spaní tuad a bhrine ísa. Glóir go n-athair agus go n-mhaith agus an spirit níomh. Ísa, mágún ar bacaí, siar sin ó hinne ifrin agus stúr anam, gach éon dana go flaithis dé go háradí atú de tá bhí ar ghéirgá do rócuide. An ceathrú rún díobar. Ár na rán léithiúil túir dúin inniu agus mágún ar bhíocha mar bhaint muidead ar bhí chúna agus nálaigh sin i gcathú ach siar sin ó olc. Amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha anois agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha anois agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha anois agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha anois agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha anois agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha anois agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha anois agus a ruúr ar máis. Amén. Ní
níhfuil a bhir dé gohar in na pecha inis agus ar ru ar máis amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha inis agus ar ru ar máis amén. Ní muid a bhir dé gohar in na pecha inis agus ar ru ar máis amén. Mar a bhí ar dús mar atá anois agus mar a bhéas go brach le síl na síl. Amen. Ísa, mágóin ar Bacchaí, siar sin ó thine Ifrin agus stiúr anam, gach aon duna go flaithis dé go háradí a tú de tá a bhí ar ghéargá do rócaide. An cúigiú rún díomhair. Ár nathir atá ar neamh go nífar d'anam go dagad do riocht go ntar do thoil ar a tala mar a ntar ar neamh. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán do ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ísa. Glóir go n-athair agus go n-mhaic agus an spirit níomh. Ísa, mágóin ar Bacchaí, siar sin ó thine Ifrin agus stiúr anam, gach aon duna go flaithis dé go háradí a tú de tá a bhí ar ghéargá do rócaide. Go mbeannaí ar chuid a bhanraíonn lífa a bhóthair na trócaide ar meatha ar mílseacht agus ar nóchas, go mbeannaí ar chuid. Is ort a ghlaonn smuid clán bocht íbarthe éhe, is thugad a chuireann smuid suas ar nosnaí, a chuoin agus a gol san lán seo na neor. Ar an ábhar sin, as tú ar nócóide iompa orainn de thuaille tá lán go thrua agus tar éis na deoraíochta seo tosbáin dún ísa a tar a beannaí do bhrinne a bhaid an bhuiide cheansa rábhar bilis. Guímis, a dhia ar bé d'aon mhac a cheanadún lena bheatha, lena bhás agus lena aisiri, luach saothar na bheatha siarí. Túr dún impí an muid a machnamh dún ar na rúndíomhra seo a báidirín rónífa na maide na bannaí muide, na nithe a chiaalaíonn siad a chuiring ríomh agus na nithe a ghealann siad dúine áil ríd an Ísa Críst céanna ar dhéarna. Amen. An anam an athair agus an bhic agus an spirit naíomh. Amen.